Oke, kita masih di simbol burung bermahkota. Kita berada di depan kabin LD Scania. Nah, kita review depan kabin sebelah kiri. Oke, langsung aja. Nah, ini adalah subtank untuk coolant, untuk air pendingin. Oke, ini bila mau mengisi, ini ada tutupnya. Nah, lewat sini. Oke, ini akan mengarah ke radiator. Ini selangnya. Ini sini. Ini radiatornya. Oke, next.